Good morning, students. Today I am going to study about populations. So, already you learnt about organisms, effect of abiotic factors on organisms, next, response of organism to abiotic factors, and lastly, the adaptation of plants and animals. Let us talk about ecological level after organism, that is population. আমি ইতিমধ্যে ইকোলজিক্যাল লেভেলছৰ ফাৰ্ষ্ট লেভেল অৰ্গেনিজমৰ বিষয়ে ষ্টাডি কৰিলোঁ। আজিৰ ভিডিঅ'টোত আমি পঢ়িম নেক্সট লেভেল অফ ইকোলজি, that is population. Population কি? What are the characteristics of population, that is attributes. Next, what do you mean by population growth? What are the factors that affect population growth? And what are the different types of interactions that occurs between the members of a population? So let us start. First, what do you mean by population? So population is a group of individuals of same species. You know what is species? It is a group of individuals belonging to the same morphological features as well as they freely interbreed among themselves. Species সেইবিলাক ইণ্ডিভিজুৱেলক কোৱা হয় যিবিলাকৰ মৰ্ফলজিকেল শ্বেপ এণ্ড চাইজ একে আৰু যিবিলাকে নিজৰ মাজত ইণ্টাৰব্ৰিড বা ৰিপ্ৰডিউচ কৰিব পাৰে। একে স্পেচিছৰ ইণ্ডিভিজুৱেলৰ গ্ৰুপক আমি পপুলেশ্যন কওঁ আৰু সেই গ্ৰুপটোৱে that live in a given geographical area share or compete for similar resources and potentially reproduce. At a particular area, একে স্পেচিছৰ ইণ্ডিভিজুৱেলছবোৰ গ্ৰুপক আমি পপুলেশ্যন কওঁ আৰু সেই ঠাইত থাকি সিহঁতে নিজৰ মাজত ৰিপ্ৰডিউচ কৰিব আৰু ৰিচোৰ্চবিলাক আইডাৰ শ্বেয়াৰ কৰিব বা ৰিচোৰ্চবিলাক ছেইম ৰিচোৰ্চৰ কাৰণে কম্পিট কৰিব, মানে প্ৰতিযোগিতা কৰিব। The population that occupies a very small area, যেতিয়া পপুলেশ্যন এটা খুব সৰু এৰিয়াত আবদ্ধ হৈ থাকে, which is smaller in size, সেই পপুলেশ্যনটোক আমি লোকেল পপুলেশ্যন কওঁ। আৰু গ্ৰুপ অফ ক্ল'জলি ৰিলেটেড লোকেল পপুলেশ্যনক আমি মেটা পপুলেশ্যন কওঁ। প্ৰথমতে পপুলেশ্যন মানে জানিলা, পপুলেশ্যন ইজ এ গ্ৰুপ অফ ইণ্ডিভিজুৱেলছ অফ দ্য ছেইম স্পেচিছ। ইফ ইউ লুক এট দ্য পণ্ড, ইয়াত একেধৰণৰ স্পেচিছৰ এই বাৰ্ডছবিলাক আছে। Similarly, if you look at this pond, it is a group of lotus plants. So all are lotus plant. That means all belonging to the same species. So it is a group of population of lotus. It is a group of population of birds. সেই পপুলেশ্যনটোৱে এটা পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়াত বাস কৰিব, পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়াত থকা ৰিচোৰ্চবোৰ শ্বেয়াৰ কৰিব বা চিমিলাৰ ৰিচোৰ্চ পাবলৈ এমং দ্য মেম্বাৰ্ছ অফ দ্য পপুলেশ্যনৰ মাজত কম্পিটিশ্যন হ'ব। এটা পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়াত যদি পপুলেশ্যনৰ চাইজটো ভেৰি স্মল হয় তেতিয়া আমি তাক লোকেল পপুলেশ্যন ক'ম আৰু ক্ল'জলি ৰিলেটেড লোকেল পপুলেশ্যনৰ যিটো গ্ৰুপ ডেট ইজ কল মেটা পপুলেশ্যন। এতিয়া পপুলেশ্যনৰ এক্সাম্পল হিচাপে দিছে অল দ্য কৰ্মৰেণ্ট ইন এ ৱেটলেণ্ড। ৱেটলেণ্ড ইজ এ ৱাটাৰ বডি আৰু কৰ্মৰেণ্ট হৈছে এবিধ ব্লেক বাৰ্ড, এবিধ ক'লা চৰাই। ধৰা ৱেটলেণ্ডত থকা সকলো কৰ্মৰেণ্টৰ গ্ৰুপটোক এটা পপুলেশ্যন ক'ব। ৰেটছ ইন এন এবাণ্ডেণ্ট ডুৱেলিং, এটা এবাণ্ডেণ্ট এৰিয়াত তাত ৰেটছবিলাক যেতিয়া বাস কৰিব, ডেট ইজ এ পপুলেশ্যন অফ ৰেট। টিকুড ট্ৰিজ ইন এ ফৰেষ্ট ট্ৰেক্ট, এখন ফৰেষ্টত থকা টিকুড, ডেট মিনছ ডালবাৰ্জিয়া চিচু, এই টিক গছ
টিক গছৰ যিটো পপুলেশ্যন that is called teakwood trees in a forest. Next, bacteria in a culture plate. Culture laboratory যেতিয়া কালচাৰ কৰোঁ সেই গোটেইখিনি বেক্টেৰিয়াৰ যিখিনি তাত গ্ৰ' কৰিব সেইটো এটা বেক্টেৰিয়েল পপুলেশ্যন. Similarly, in a pond, this is the population of lotus plants. Population ecology is an important area of ecology. Ecology is the branch of biology which deals with the study of living organisms with the environment. পৰিৱেশৰ লগত লিভিং অৰ্গেনিজমৰ যিটো পাৰস্পৰিক সম্পৰ্ক সেইটো ষ্টাডি কৰা হয় ইকলজিত. আৰু ইকলজিৰ এটা ইম্পৰ্টেণ্ট এৰিয়া হৈছে পপুলেশ্যন ইকলজি. যি পপুলেশ্যন ইকলজিয়ে লিংক কৰে ইকলজিক টু পপুলেশ্যন জেনেটিক্স এণ্ড ইভলিউশ্যন. হোৱাট ইজ পপুলেশ্যন জেনেটিক্স? ষ্টাডি অফ genes, study of heredity, study of transmission of characters between the members of the population, as well as how the members of a population changes from simple to complex one, that is evolution. Tar mane population ecology e ecologic link kori dise with population genetics aru with evolution. So this is a very important area. Next, come to the attributes of population. Population or kisuman characteristics ase. So a population has certain attributes that an individual organism does not have. Moi ki kolu? Population individual or a group. Kenekwa individual or group? Same species or individual or group. এটা ইণ্ডিভিজুৱেলৰ যিখিনি কেৰেক্টাৰিষ্টিক নাথাকে সেইখিনি কেৰেক্টাৰিষ্টিক পপুলেশ্যনৰ থাকে. এতিয়া মোক যদি সোধে হোৱাট ইজ দ্য ছেক্স, তেতিয়া মই ক'ম আই এম এ ফিমেইল, মোৰ ছেক্সটো ফিমেইল. কিন্তু যদি এটা পপুলেশ্যনক সোধে তেতিয়া হোৱাট ইজ দ্য ছেক্স অফ দ্য পপুলেশ্যন নকয়, কাৰণ পপুলেশ্যন ইজ নট কনফাইণ্ড টু ছিংগল ইণ্ডিভিজুৱেল, ইট ইজ confined to a group of individual. গতিকে তাত মেল ফিমেলৰ ৰেচিঅ'টো আহিব. That means sex is the character of individual but sex ratio is the character of population. সেইটোৱে এটা population attributes মানে characteristics of population. So many characteristics are present in a population. The birth rate মানে হৈছে ratio of live births in an area to the population of an area. Kiman janmo hol. Death rate, kiman mitru hol, that is ratio of deaths in an area to the population of an area. Sex ratio, number of males and females per 1000 individual. Proti 1000 jonor majot kiman jon male or kiman jon female, that is the sex ratio. Next, age pyramid. Age pyramid হৈছে age distribution of different individuals of a population. কেনেকৈ এটা পাৰ্টিকুলাৰ পপুলেশ্যনত বেলেগ বেলেগ এজ গ্ৰুপৰ মানুহ থাকে সেইটো যেতিয়া পাৰ্চেণ্টেজ ৱাইজ আমি প্লট কৰোঁ ইন এ গ্ৰাফ পেপাৰ তেতিয়া আমাক এটা পিৰামিডেল শ্বেপ দিব এণ্ড দ্যাট ষ্ট্ৰাকচাৰ ইজ কল্ড এজ পিৰামিড. And age pyramid always reflects the growth status of the population. Then population density মানে হৈছে number of individuals of a population present per unit area at a given time. এটা particular সময়ত per unit areat কিমান individual present আছে, that is called population density. Birth rate মানে কিমান মানুহ জন্ম হ'ল, rate of production of new individuals per unit of population per unit time. Death rate মানে মৃত্যুৰ হাৰ, rate of loss of individuals per unit time due to death or due to different environmental changes. প্ৰাকৃতিক কাৰণত, কম্পিটিশ্যনত, প্ৰিডেশ্যনত কিমান মানুহৰ মৃত্যু হ'ল per unit time. This is called death rate. Sex ratio মানে হৈছে কিমান
প্ৰতি হাজাৰজনত কিমানজন মেল আৰু কিমানজন ফিমেল এজ পিৰামিড মানে হৈছে এটা পপুলেশ্যনত থকা ডিফাৰেণ্ট এজ গ্ৰুপক যেতিয়া আমি ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰোঁ পাৰ্চেণ্টেজ অফ ইণ্ডিভিজুৱেলছ অফ ডিফাৰেণ্ট এজ গ্ৰুপ তেতিয়া আমি এটা ষ্ট্ৰাকচাৰ পাওঁ আৰু সেইটোক কোৱা হয় এজ পিৰামিড লেট আছ ডিছকাছ the attributes of population one by one in details. So first of all, the population size or population density. Population size মানে populationৰ আকাৰ কেনেকুৱা populationৰ ঘনত্ব কেনেকুৱা density কেনেকুৱা size is nothing, it is the number of individuals present in a population. এটা populationত যিমান ইণ্ডিভিজুৱেলৰ সংখ্যা থাকিব তাকে কোৱা হয় পপুলেশ্যনৰ চাইজ এটা পাৰ্টিকুলাৰ টাইম ইন এ পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়া দ্য নাম্বাৰ অফ ইণ্ডিভিজুৱেলছ গিভ আছ দ্য পপুলেশ্যন চাইজ পপুলেশ্যন ডেন্সিটি হৈছে নাম্বাৰ অফ ইণ্ডিভিজুৱেলছ অফ এ স্পেচিছ প্ৰেজেণ্ট পাৰ ইউনিট এৰিয়া অৰ ভলিউম এট এ গিভেন টাইম কিমানজন মানুহ আছে কিমানজন মানুহ সেই পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়াটোত আছে ডেট ইজ দ্য পপুলেশ্যন চাইজ সেই মানুহকেইজন সেই পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়াৰ ভলিউম সাপেক্ষে কিমানজন আছে ডেট ইজ কল পপুলেশ্যন ডেন্সিটি তাৰ মানে পপুলেশ্যন ডেন্সিটি ইজ দ্য নাম্বাৰ অফ ইণ্ডিভিজুৱেলছ অফ এ স্পেচিছ পাৰ ইউনিট এৰিয়া or volume. If you look at the population density of Siberian crane, yet Siberian crane or jodi ami density uliao in Bharatpur wetland in any year is less than 10. Tar mane Bharatpur wetlandot Siberian crane bilakor jodi ami density uliao per unit area number per unit area or per unit volume at a particular time তেতিয়া সি 10তকৈ কম হ'ব কিন্তু আমি যদি এটা পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়াত নাম্বাৰ অফ ক্লামাইডোমোনাছ বা ক্লামাইডোমোনাছ এলগিৰ যদি ডেন্সিটি উলিয়াওঁ ইন এ পাৰ্টিকুলাৰ পণ্ড তেতিয়া কিন্তু তাৰ ডেন্সিটি মিলিয়নছ হ'ব তাৰ মানে এটা পাৰ্টিকুলাৰ গিভেন এৰিয়াত ক্লামাইডোমোনাছ নামৰ এলগি যিমান বেছি থাকিব সিমান বেছি পৰিমাণে নাই সাইবেৰিয়ান ক্ৰেন্সৰ তাৰ মানে সাইবেৰিয়ান ক্ৰেন্সৰ ইন ভাৰতপুৰ ৱেটলেণ্ড ডেন্সিটি ইজ লেছ ইট ইজ লেছ দেন 10 whereas in a pond the density of Chlamydomonas is very high it is about millions গতিকে ডেন্সিটি আমি কেনেকৈ উলিয়াওঁ ডেন্সিটি is always is equal to n per s n by s means n is the number of individuals of the given area and s is the area or space. S is the area, n is the number. If we divide n by s, then you get the density. Next, again, population size and population density is the number of individuals of a species per unit area. এটো আমি অলপ আগতে ক'লো যে Siberian craneৰ density is very less, it is less than 10, whereas in case of Chlamydomonas, it is about millions in a particular pond. So how we measure the population size? Population size to আমি কেনেকৈ measure কৰোঁ it is measured in percentage cover or biomass. Biomass is the amount of organic matter. Amount of organic matter of biomass বুলি কয় আৰু সেই biomass measure কৰি আমি populationৰ size উলিয়াব পাৰোঁ for example in an area 200 Parthenium plants and a huge banyan tree are seen. ইয়াত আমি দেখিছোঁ Parthenium, that is carrot grass, huge amount.
আৰু ইয়াত আমি দেখিছোঁ banyan tree, huge banyan tree. কিন্তু যেতিয়া আমি ইয়াৰ percentage cover or biomass measure কৰিম, it is very meaningful parameter to show importance of banyan tree. তেতিয়া আমি দেখিম যে percentage biomass of banyan tree is meaningful than the Parthenium grass. Though Parthenium grass is present in large amount, but amount of organic matter will be less compared to the amount of biomass present in the banyan tree. So biomass measurement is one of the parameter by which we can measure the population size. Next, total number is a difficult measure for a huge population. যদি পপুলেশ্যনটোৰ সাইজটো বহুত ডাঙৰ হয় তেতিয়া আমি তাৰ total numberটো measure কৰিব নোৱাৰোঁ. It is very difficult. In such cases, relative population density, আমি যদি huge population হয়, large population হয়, it is very difficult to measure the actual density. তেতিয়া আমি without knowing the absolute population density, what is used? Relative population density. For example, the number of fish caught per trap indicates its total population density in the lake. আমি এটা লেক এটাত ধৰা বহুত মাছ আছে, সেই লেকটোত সেই মাছখিনিৰ আমি এবছলিউট ডেন্সিটি উলিয়াব নোৱাৰোঁ. ইট ইজ ভেৰি ডিফিকাল্ট. সেইকাৰণে আমি লেকটোতনো কিমান মাছ আছে তাৰ ডেন্সিটিটো আমি কেনেকৈ উলিয়াম? লেকটোৰ পৰা প্ৰতিবাৰ মাছ ধৰোঁতে যিমানটা মাছ ধৰা যাব, দ্যাট মিনছ নাম্বাৰ অফ ফিছ কট পাৰ ট্ৰেপ, প্ৰতিবাৰ ধৰোঁতে যিমান মাছ পাব সেইটোৱে ইণ্ডিকেট কৰিব তাত থকা মাছৰ ডেন্সিটিটো, কাৰণ আমি গোটেই মাছখিনিক একেলগে মেজাৰ কৰিব নোৱাৰোঁ. চ' ইট ইজ কল্ড ৰিলেটিভ পপুলেশ্যন ডেন্সিটি উইদাউট ন'য়িং দ্য এবছলিউট পপুলেশ্যন ডেন্সিটি. এইটো কেতিয়া এপ্লাই কৰা হয়? যেতিয়া পপুলেশ্যনৰ চাইজটো বহুত ডাঙৰ হয়, হিউজ হয়. ইন চাম কেচেছ ইনডাইৰেক্ট এষ্টিমেশ্যন অফ পপুলেশ্যন চাইজ ইজ পাৰফৰ্মড. কেতিয়াবা আমি ডাইৰেক্টলি ইণ্ডিভিজুৱেল মেজাৰ নকৰোঁ. ফৰ এক্সাম্পল, টাইগাৰ চেন্সাছ ইন নেশ্যনেল পাৰ্কছ এণ্ড টাইগাৰ ৰিজাৰ্ভ. গতিকে আমি বাঘ কেইটা আছে আমি বাঘৰ ওচৰলৈ গৈ বা বাঘ চাই পেলাই আমি গন্তি নকৰোঁ. তেতিয়া আমি ইনডাইৰেক্ট মেথড লওঁ. আইদাৰ দ্য ডেন্সিটি ইজ মেজাৰ্ড based on the pug marks and fecal pellets. বাঘবিলাকে দিয়া ফৰেষ্টত বাঘবিলাকৰ যিবোৰ খোজ ৰৈ যায়, that is pug marks, বাঘবিলাকৰ ভৰিৰ খোজ, বা এই টাইগাৰবিলাকে যিবোৰ ফিকেল মেটাৰ ৰিলিজ কৰে তাৰ ওপৰত আমি টাইগাৰবিলাকৰ এটা এষ্টিমেট কৰোঁ, ইনডাইৰেক্ট এষ্টিমেট, because it is difficult to measure the density of the tiger in a particular forest. So these two are the indirect method of measuring population size or population density if the direct method is difficult. Next, after the population size and population density, next attribute of population is birth rate or natality. Birth rate বা natality হৈছে next characteristic of population. What is it? Birth rate is the average number of new individuals produced by birth, hatching or germination per unit time. Per unit timeot অংকুৰণ বা জাৰ্মিনেশ্যন, হেটছিং তাৰ মানে এগ ফাটি বা জন্ম হৈ পেলাই যেতিয়া এটা পপুলেশ্যনৰ নাম্বাৰটো বাঢ়ে, ডেট ইজ কল্ড বাৰ্থ ৰেট. ইট ইজ অলৱেজ এক্সপ্ৰেছড এজ দ্য নাম্বাৰ অফ বাৰ্থছ পাৰ 1000 ইণ্ডিভিজুৱেলছ ইন দ্য পপুলেশ্যন পাৰ ইয়াৰ. এইটো কেনেকৈ আমি এক্সপ্ৰেছ কৰোঁ? প্ৰতি বছৰত প্ৰতি হাজাৰজন মানুহৰ বা হাজাৰজন ইণ্ডিভিজুৱেলত কিমানজন নতুন মানুহ প্ৰডিউচ হ'ল বা নতুন ইণ্ডিভিজুৱেল প্ৰডিউচ হ'ল, that will give the birth rate of the particular population.
It refers to the per capita births. That means per 1000 individualot kimanjon new individuals ahil. Number of new individuals produced per 1000 individuals. For example, in a pond, there are 20 lotus plants last year, and through reproduction, 8 new plants are added. যোৱা বছৰ এই পণ্ডটোত লোটাছ প্লাণ্ট বা পদুম ফুল আছিল 20 জোপা আৰু ৰিপ্ৰডাকশ্যনৰ দ্বাৰা 8 জোপা নতুন প্লাণ্ট ইয়াত এড হ'ল। গতিকে কাৰেণ্ট পপুলেশ্যন is increased from 20 to 28 because 8 new plants are added. So what will be the birth rate? How many new plants are added? 8. What is the population before adding? That is 20. So 20 jonot 8 jon add hol. Tar mane what will be the birth rate? 0.4 offspring per lotus per year. Tar mane proti bosorot lotusor birth rate to kiman 0.4. Why it is 0.4? Because initially it was 20. Number of new lotus plant produce 8. So total number is 28. So what will be the birth rate? 8 by 20 is equal to 0.4 offspring. Next come to the death rate or mortality. So what is death rate or mortality? It is the average number of natural deaths per unit population under given environmental condition. Eta populationot kimanjon mitru hol. Eta particular environmental conditionot he particular population tut kimanjon mitru hol, that will give us the death rate. It is expressed as number of deaths per 1000 individuals, that is per capita death. Tar mane proti 1000 jonot kiman jon mitru hoise eta particular yearot hetu amak bujabo death rate. For example, 4 individuals in a laboratory population of 40 fruit flies died during a week. Eta hoptahot fruit fly 40 fruit fly asile laboratoryt 40 fruit flies are there. Tare 4ta individual mori gol. So what will be the death rate? 4 individuals die. So number of dead individuals 4, number of total individuals 40. So what will be the death rate? 0.1. So this is the death rate of fruit fly per week. So death rate is nothing, it is the mortality. Death may occur due to environmental changes, due to competition, due to predation. Bibhinno karonot eta particular populationor pora individualor loss hobo pare. The rate of loss of individuals per unit time is known as death rate or mortality. Next come to the sex ratio. Sex ratio no ki? Sex ratio refers to the number of females and males per 1000 individuals. Eta populationor sex ratio to determine koratu oti important. Karon population etar size bohuat sex ratio to eta main role play kore. Karon sex ratio to dekhwai die kiman jon female ase. Aru female he offspring produce kore. Gotike female offspring produce korile he populationor size to bahibo. Gotike sex ratio to amak population to size সম্বন্ধেও জনাই দিয়ে. Actually sex ratio is a ratio of number of females and males per 1000 individuals. Proti 1000 jonot kiman jon male aru kiman jon female thake
তাকে কোৱা হয় sex ratio. For example, in a particular population, 60% of the population is female. তেতিয়া আমি কি বুজিম? প্ৰতি 100 জনৰ 60 জন ফিমেল আৰু 40% মেল মানে প্ৰতি 100 জনৰ 40 জন মেল. A population has a sex ratio. Populationৰ sex ratio থাকে কিন্তু ইন্ডিভিজুৱেলৰ sex ratio নাথাকে. Individuals is either a male or a female. হয় মেল হ'ব নহয় ফিমেল হ'ব যদি ইন্ডিভিজুৱেল হয়. যদি পপুলেশ্যন হয় which is a group of individual তেতিয়া মেল বা ফিমেল বুলি নকওঁ. তেতিয়া আমি কম যে হেতু sex ratio. এতিয়া তোমাক যদি প্ৰশ্ন কৰে what is the sex, what is your sex, তেতিয়া তুমি ক'বা হয় মেল বা ফিমেল. কিন্তু তোমালোকৰ সেকশন এটাত যদি খুধে তেতিয়া মই খুদিব লাগিব what is the sex ratio of this particular section. তেতিয়া উলিয়াব লাগিব সেই সেকশনটোত কিমানজন মেল ষ্টুডেন্ট আছে আৰু কিমান গৰাকী ফিমেল ষ্টুডেন্ট আছে. That will give the sex ratio of the particular section. Next come to the age distribution বা age structure. Age distribution বা age structure নো কি? It is the percentage of individuals of different ages in a given population. এটা particular population ধৰা তুমি বাস কৰা তোমালোকৰ সেই এৰিয়াটোত. It is a human population. That means individuals of the same species. মানুহৰ এটা population আছে. সেই এৰিয়াটোত তুমি য'ত থাকা সেই এৰিয়াটোত একেবাৰে সৰু ল'ৰা ছোৱালীও আছে, মিডল এজৰো আছে, এডাল্টো আছে বা সিনিয়ৰ সিটিজেনো আছে. তাৰ মানে এটা পাৰ্টিকুলাৰ পপুলেশ্যনত বিভিন্ন এজ গ্ৰুপৰ ইণ্ডিভিজুৱেল থাকে. সো সেই ইণ্ডিভিজুৱেলছ বিলাকৰ যেটো পাৰ্চেন্টেজ আমি ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰোঁ in a particular population, that is called age distribution. Age distribution is the percentage of individuals of different ages such as young, adult and old. Beleg. At any given time, a population is composed of individuals of different age group. Thora, at a particular time at hey population tut, hey thai tukurar hey population tut, young individuals বেছি আছিল. কেতিয়াবা কি হয় এডাল্ট ইণ্ডিভিজুৱেল বেছি থাকে, young কমি যায়. কেতিয়াবা আকৌ old ইণ্ডিভিজুৱেল বেছি থাকে আৰু young বা এডাল্ট ইণ্ডিভিজুৱেল কম হৈ যায়. তাৰ মানে এটা পাৰ্টিকুলাৰ পপুলেশ্যনৰ এটা পাৰ্টিকুলাৰ টাইমত বেলেগ এজ গ্ৰুপৰ ইণ্ডিভিজুৱেলছ থাকে. So if you represent the different age groups in percentage, then it is known as age distribution. So what are the different age groups? A population at any time is composed of individuals of different age group. Beleg age group or individual population atat thake aru সেই age group bilakok ami 3 types of classify korisu. So what are the types? Pre-reproductive individuals. Pre-reproductive individuals are those which are young individuals. Jibilake etiao puberty attain kora nai, which will enter the reproductive age. Tar mane they are young individual. Teoluke after some time they will attain puberty and then they will undergo reproduction. Etia kintu puberty attain kora nai, gotike সেই ধৰণৰ পপুলেশ্যন খিনিয়ে পপুলেশ্যনত নাম্বাৰ 8 কৰিব নোৱাৰে. Reproductive individuals are those which are adding new members to the population. That means তেওঁলোক কোনবিলাক যিবিলাকে পিউবাৰ্টি এটেইন কৰিছে, যিবিলাকে ৰিপ্ৰডাক্টিভ এবিলিটি লাভ কৰিছে আৰু যিবিলাকে ৰিপ্ৰডাকশ্যন কৰি নিউ মেম্বাৰ্ছ এড কৰি আছে. Post-reproductive individuals are those which are older individuals. যিবিলাক বয়সস্থ, senior citizen. যিবিলাকে reproduction কৰা হৈ গ'ল. এতিয়া আৰু তেওঁলোক reproductionত take part নকৰে. So they are older individuals. They no longer take part in reproduction.
এটা পাৰ্টিকুলাৰ পপুলেশ্যনত এই তিনি ধৰণৰ ইণ্ডিভিজুৱেল কেনেকৈ থাকে সেইটোকে কোৱা হয় what age distribution আৰু সেই age distributionে আমাক ৰিফ্লেক্ট কৰিব the growth status of the population এটা পপুলেশ্যনৰ গ্ৰোথৰ ষ্টেটাছ কি সেই age structure আমাক ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিব বা ৰিফ্লেক্ট কৰিব আমি গম পাম সেই পাৰ্টিকুলাৰ পপুলেশ্যনটোৰ গ্ৰোথ ষ্টেটাছ কেনেকুৱা whether it is expanding whether it is stable or it is declining expanding কেতিয়া ক'ব যেতিয়া pre-reproductive individualৰ large population থাকিব stable কেতিয়া ক'ব যেতিয়া pre-reproductive individuals are almost equal to the reproductive pre-reproductive থকা মানে সেইখিনি ইণ্ডিভিজুৱেল থকা যিখিনিয়ে ৰিপ্ৰডাকশ্যনত এতিয়া ভাগ লোৱা নাই কিন্তু ইন ফিউচাৰ দে উইল টেক পাৰ্ট ইন ৰিপ্ৰডাকশ্যন আফটাৰ এটেইনিং পিউবাৰ্টি and then they will undergo reproduction and they will add new members to the population. If their numbers are large, then in future population will expand. But the second type which is called stable population, tat ki hoise june reproduction kora nai aru june reproduction kori ase duitare number almost equal. Tetia ki hobo যিমানবোৰ ৰিপ্ৰডাক্টিভ ইণ্ডিভিজুৱেলছ অলপ দিনৰ পাছত পোষ্ট ৰিপ্ৰডাক্টিভ হ'ব তেওঁলোকে ৰিপ্ৰডাকশ্যন নকৰে আৰু নিউ মেম্বাৰ এড নকৰে সিমান যদি আমাৰ প্ৰি ৰিপ্ৰডাক্টিভ থাকে তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে যিটো বন্ধ কৰি দিব সেই কাম আকৌ গৈ পেলাই প্ৰি ৰিপ্ৰডাক্টিভবিলাকে পূৰা কৰিব তাৰ মানে যিটো ভেকেণ্ট প্লেচ ক্ৰিয়েট হ'ব reproductive individuals when they become post reproductive তেতিয়া যেটো ভ্যাকেন্ট প্লেস ক্ৰিয়েট হ'ব সেইখিনি ইমিডিয়েটলি পুৰা কৰিব প্ৰি ৰিপ্ৰডাক্টিভৰে কাৰণ প্ৰি ৰিপ্ৰডাক্টিভ ইণ্ডিভিজুৱেলছ আৰ ইকুৱেল টু দ্য ৰিপ্ৰডাক্টিভ সেই কাৰণে ইয়াত পপুলেশ্যনৰ ওপৰত কোনো এফেক্ট নহয় পপুলেশ্যনৰ সাইজ ষ্টেবল হৈ থাকিব গ্ৰোথ উইল বি ষ্টেবল বিকজ যিমানখিনি ওল্ড হৈ যাব সিমানখিনি আকৌ এডাল্ট হৈ যাব কিন্তু ইয়াত কি হৈছে এক্সপান্ডিং হৈ গৈ থাকিব তাৰ মানে ইয়াত young individuals যেটো বেছি আছে they in future become adult and they will reproduce and they will add new members to the population what will be the declining population কোনটো population declining হ'ব declining population মানে population growth to কমি অহা হেতু হ'ব যেতিয়া post reproductive individuals বেছি থাকে আৰু pre-reproductive individuals কম থাকে pre-reproductive individuals মানে young individuals তাৰ মানে ফিউচাৰত যোনে ৰিপ্ৰডিউস কৰিব হিহঁতৰ নাম্বাৰ লেস আৰু ইতিমধ্যে যোনে ৰিপ্ৰডাকশ্যন কৰি গ'ল সেই নাম্বাৰটো বেছি যদি পোষ্ট ৰিপ্ৰডাক্টিভ ইণ্ডিভিজুৱেলৰ নাম্বাৰ বেছি হয় তেতিয়াহ'লে সেই পপুলেশ্যনৰ সাইজ বাঢ়িব নোৱাৰে কাৰণ they have already lost the capacity to reproduce গতিকে তেওঁলোকে আৰু কোনো কাৰণতে পপুলেশ্যনৰ নাম্বাৰ ইনক্ৰিজ নকৰে so population will be declining if the post reproductive individuals are more populations will be expanding if the pre reproductive individuals are more population will be stable when pre-reproductive individuals are equal to reproductive individuals. So, on the basis of age structure, jodi ami age structure ba age distribution to ami plot koru for a particular population, showing the percentage of individuals of different age group, that is pre-reproductive, reproductive and post-reproductive. Already মই explain কৰিলো what are post-reproductive, what are reproductive, what are post-reproductive. এটা particular populationত এই তিনিটা age groupৰ যিটো distribution percentage wise যদি আমি plot কৰো তেতিয়া আমি এটা structure পাম. That resulting structure is called age pyramid. So age pyramid is nothing, it is a structure obtained
when the age distribution, what is age distribution? Percentage individuals of a given age or age group. How many age groups are there? 3. এই তিনটা age group or individual at a particular population at কিমান আছে যদি আমি plot কৰো তেতিয়া আমি এটা structure পাম সেই structureটোকে কোৱা হয় age pyramid. For human population, age pyramids generally show age distribution of males and females in a combined diagram. So this is the 3 types of age pyramid. Number 1, it is the pyramidal type. Number 2, it is the bell-shaped type. And number 3, it is the urn-shaped type. When you get the pyramidal shape of age pyramid, when the population is expanding, growing, jetia pre-reproductive individuals atatকৈ larger hobo. This yellow line showing the pre-reproductive, it is found to be larger. Comparatively, the reproductive and post-reproductive are found to be less. গতিকে এই পপুলেশ্যনটো এক্সপান্ডিং হ'ব আৰু আমি প্লট কৰিলে ইয়াৰ পৰা এটা what type of pyramid আমি পাম? এই পিৰামিডটো হ'ব pyramidal type বা triangular type. এটো ত্ৰিভুজাকাৰ হ'ব. যদি আমি স্টেবল পপুলেশ্যনৰ কাৰণে আমি প্লট কৰোঁ য'ত reproductive, that is reproductive blue color and pre-reproductive yellow color প্ৰায় সমান আছে, almost equal, তেতিয়া আমি পপুলেশ্যনটোক stable population বুলি কম, growth status টোক, আৰু তেতিয়া আমি যদি প্লট কৰোঁ আমি এটা কেনেকুৱা পাম? bell shaped pyramid পাম. It is bell shaped. আৰু যদি আমি declining population য'ত post reproductive declining populationত কি হৈছে? post reproductive individuals are larger compared to the pre-reproductive individual. If you look at the pre-reproductive, গোটেই structureটোত সিহঁত আটাইতকৈ কম আছে আৰু তাতকৈ বেছি আছে reproductive আৰু post-reproductive. যদি post-reproductive বেছি থাকে তেতিয়াহ'লে population will be declining আৰু তেতিয়া আমি পাম urn-shaped pyramid. So pyramid is the structure obtained by plotting individuals of different age group present in a population. As we have learned earlier that there are 3 types of age group: pre-reproductive, reproductive and post-reproductive. Based on the number of these individuals, we will get 3 types of growth status of the population, that is expanding, stable and declining. When we graphically represent the 3 types of individuals, that taking pre-reproductive at the base, ami basot pre-reproductive lom, middleot reproductive individuals represent korim aru post-reproductive represent korim ami top. So if we represent these individuals like this, then we will get 3 types of age pyramid. This is the triangular type where pre-reproductive individuals are large, reproductive are moderate, post-reproductive are fewer. Bell-shaped, this is the bell-shaped pyramid where pre-reproductive and reproductive একেবাৰে বেছৰ আৰু মিডলৰ প্ৰায় almost equal. Then we get the bell-shaped. When we get urn-shaped, কেতিয়া urn-shaped পাম? যেতিয়া reproductive individuals are higher than pre-reproductive আৰু post-reproductive group is also sizable. ইও ইমান কম নহয়. Post-reproductive sizable হেৰিত আছে নাম্বাৰত, reproductive বেছি আছে কাটকে pre-reproductive. তাৰ মানে এইখিনিয়েটো আৰু reproduction নকৰে. এইখিনিয়ে reproduction কৰিলেও এতিয়া কৰি আছে কিন্তু অলপ দিনৰ পাছত নকৰিব. কিন্তু যোনে
ৰিপ্ৰডাকশ্যনত সোমাব যোনে নিউ মেম্বাৰ্ছ এড কৰিব সেই পাৰ্টিকুলাৰ গ্ৰুপটোৰ কিন্তু নাম্বাৰটো বহুত লেছ গতিকে এই গ্ৰুপটোৰ নাম্বাৰ যেতিয়া লেছ হয় population will be declining population and then we get an urn-shaped pyramid. So in case of triangular pyramid, population is expanding. In case of bell-shaped pyramid, population is stable. In case of urn-shaped pyramid, population is declining. So this is all about the attributes of population. Thank you.